Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэрэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Санкт-Петербургтааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы газ форумун быһа эфиригэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тыыллыма нэһилиэгэр күөх төлөн үөрүүлээх быһыыга умайда. Ис дьыала министиэристибэтин Чурапчытааҕы полиция отделын үлэһиттэрэ бу күннэргэ Арсенал диэн операция иитинэн өйдөтөр-сэрэтэр үлэни ыыталлар. Аҕам саастаахтар декадаларын чэрчитинэн Ньурбаҕа Николай Чуораатынан Кыталык култуура киинигэр араас түмсүүлэр үлэлэрин киэҥ араҥаҕа билиһиннэрэр аһаҕас аан күннэрэ буолар. Нам улууһун Хатырыгыттан төрүттээх Слепцовтар дьиэ кэргэн маһынан уһанар, тимири уһаарар дьарыктаахтар. Бу күннэргэ кинилэр быыстапка туруордулар. Уус Алдан улууһун Мындааба спорт хайысхалаах орто оскуолатын интэринээтигэр оҕолор биир дьиэ кэргэн курдук иллээхтик олороллор. Бу туһунан улуустааҕы устар бөлөхпүт ыыппыт сюжетын көрүөхпүт. Санкт-Петербурга 14 норуоттар икки ардыларынааҕы газ форума саҕаланна. Тустаах салаа сүрүн тэрээһинигэр Саха сирэ эмиэ кыттар. Дьыалабыай көрсүһүүлэр буоллулар, аны 2030 сылга диэри өрөспүүбүлүкэҕэ гаастааһын сайдыытын дьүүллэһиэхтэрэ. Форум дьыалабыай чааһыгар сүүстэн тахса араас тэрээһин киирдэ, манна биоһун түөрт дойдуттан 34 тыһыынчаттан тахса киһи кыттар. Оттон Санкт-Петербургтааҕы форум быһа эпииригэр 25 регион холбонон күөх төлөн уотун уматтылар. Ол иһигэр Тыыллыма нэһилиэгэ бэлиэ тэрээһиҥҥэ эмиэ кыттыста. Майаттан Лоомтукаҕа диэри уопсайа 15 километр гаас утаҕын сир аннынан регионнааҕы оператор Сахатранснефтегаз тэрилтэ оҥордо. Итиэннэ нэһилиэк иһигэр сэттэ сыалай аҕыс километр гаас турбата тардылынна. Күн бүгүн 28 гаас тайаага дьиэлэргэ тахсан турар, 18 ыалга сылаас киирдэ. Салгыы былаан быһыытынан Дьиэлэри гаас ситимигэр холбуохтара. Бэлиэтээн эттэххэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһа 31 нэһилиэктээҕиттэн Лоомтука уон ахсыһынан буолла. Салгыы улууска күөх төлөн утаҕын тардыыга былааннаах үлэ барыа. Бүгүн биһиги Бастакы Тыыллыма нэһилиэгэр Владимир Петрович Ларионов дойдутугар, сахалартан бастакы академикпыт дойдутугар газ кэлбитин улахан биһиги дойдубут таһымыгар бу Санкт-Петербургтааҕы газ форумуттан быһа эфиринэн холбонон бэлиэтээтибит. Үрдээх улахан үчүгэй тэрээһин уонна дьон-сэргэ олоҕун таһымар дүүрүгэр бу улахан хардыы буолар диэммин сыаналыыбыт. Биһиги Ил Дархаммытыгар, бырабыыталыстыбабытыгар, улууспут олохтоохторун ааттарыттан улахан махталбын тиэрдиэм этэ. Салгыы биһиги нэһилиэктэрбитин гаастааһыҥҥа былаан ылынан турабыт уонна бу өрөспүүбүлүкэбит салалтатын кытта бу былааммыт быһыытынан салгыы үлэбитин-хамнаспытын ыытыахпыт диэммин улахан эрэллээхпин. Ис дьыала министиэристибэтин Чурапчытааҕы полиция отделын үлэһиттэрэ бу күннэргэ Арсенал диэн операция иитинэн өйдөтөр-сэрэтэр үлэни ыыталлар. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Ис дьыала министиэристибэтин Чурапчытааҕы отделын сотрудниктара алтынньы алта күнүттэн уон күнүгэр дылы Арсенал акция чэрчитинэн киэҥ хабааннаах үлэни ыыталлар. Суолга куттал суох буолуутун инспекциятын үлэһиттэрэ Халыма федеральнай трассатыгар тахсан ааһар массыыналар бэрэбиэркэлээтилэр, маны тэҥэ түөкүттэртэн сэрэтэр памяткалары түҥэттилэр. Өскөтүн саа чохолга масна маснаҕа сылдьар, но чохолга сылдьар буоллаҕына таһыгар чохолтон таһыгар сытар буоллаҕына ошо саа на месте изымайданар. Хопподарга хэрэтиэхпит этэ уонна состояние алкогольное опьянение иккис төгүл холур срок водительскайгыттын быһыллан баран сроккутугар срок иһигэр түбэһэр түгэннээх буоллаҕына онно уже уголовное дьыала тардыллыахтан сөп. Уотунан эстэр сааны бэрбиэркэлээһиҥҥэ участковайдар дьиэлэри кэрийэн көрөллөр. Ол түмүгэр дьон үксэ сааны сөпкө көрөр-харайар эрээри, быраабыланы кэһии түбэлтэтэ эмиэ баар. Арсенал иккис этабын профилактическай операциятынан алтынньы сэттис күнүгэр Чурапчы районугар биир докумуону оһохсаа измайданна, ону таһынан хүббөт үт ботурон саа хаһаайыныгар билигин бэрэбиккэ бара турар холуобунай статьяны. Оттон түөкүттэртэн сэрэхтээх буолууга төһө да өйдөтөр үлэни күүскэ ыыталларын иһин, түөкүттэр саҥаттан саҥа ньымалары толкуйдаан дьон киирэн биэрэр түгэнэ үгүс. Түөкүттэн сэрэхтээх буолуу туһунан акция буола турар. Тоҕус ый түмүгүнэн Чурапчы олохтоохторо быһа холоон 8 мөлүйүөн түөкүттэргэ харчы ыытан тураллар. Ону биһиги сэрэтии үлэтин ыыта сылдьабыт, түөкүттэргэ киирэн биэрбэт туһугар. Бу курдук Ис дьыала министиэристибэтин үлэһиттэрэ дьон олоҕо нус-хас буолуутугар анаан ситимнээх үлэни ыыталлар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Чурапчы. Социальнай ситимнэргэ дойду үрдүнэн аҕыйах күҥҥэ интэриниэт ситимэ арахсарын туһунан Россия сыыппараҕа министиэристибэтин пресс-сулууспатын аатыттан иһитиннэрии тарҕанна. Саха Өрөспүүбүлүкэтин инновацияҕа, сыыппара сайдыытыгар уонна инфокоммуникационнай технологияларга министиэристибэ бу сурах оруна суох диэн иһитиннэрдэ. Биэдэмистибэ официальнай сайтыгар маннык иһитиннэрии суоҕун бигэргэттэ. Сонуну салгыыбын аҕам саастаахтар декадалара Сунтаар улууһугар ыытыллар. Бу күннэри улуус ытык кырдьаҕастара хайдах атааралларый? Кэлэр сюжекка көрүҥ. Сунтаар улууһугар аҕам саастаах дьон декадаларыгар оттон олус интэриэһинэй сэргэх тэрээһиннэр буола тураллар. Уонна оттон бу бассейн эмиэ бу саастаах дьоҥҥо тус программа ылынан үлэтин саҕалаата. Уонна оттон бу манна аанын арыйан саастаах дьону үөрэ көрсөллөр. Кыс саҕаланыыта сөтүөлүөхпүт эрэ дии санаабатах ытык дьоммут бассейн дьиэтигэр аан бастакытын үктэнэллэр. Кинилэргэ анаан босхо абонемент олохтонон күн ахсын кэлэ тураллар. Бу сырыыга Кириэстээх Уһун Күөл дьоно күргүөмүнэн кэллилэр. Манна кэлбиппит наһаа ыраас олох куораттардыы, хаҥалыы баҕайыбыт уонна бүгүн оттон түгэнинэн туһанан аҕам саастаах декадаларынан дьоммутун сэргэбитин эҕэрдэлиибит уонна бу курдук өссө эмиэ бэлиэ күннэргэ маннык декадалар бара туралларын наһаа үчүгэйбит дии санаатыбыт. Бассейн саалатыгар киирээт куруорду санаатыбыт дэһэллэр. Бүгүн саастаах дьоҥҥо табыгастаах услуобуйа тэриллэн уу температурата 29 кыраадыс сылаас. Ото бассейн утаһылааспаҕай эбит, манна уопсайынан барыта туох үчүгэй байраа, сырдык, иин билигин киирэммит ото өтүөлүөхпүт. Ууга киириэх иннинэ быраабыла быһыытынан эти-сиини эрчийэн анал инструктор сүбэтин, этиитин истэн сөтүө саҕаланар. Кинилэргэ бу күн ураты, сорохтор аан бастакытын сөтүөлүүллэр. Ото маннык бассейн үлэлиирэ оһуобай буоллаҕа дьэ били уопсай оздоровительнай да курдук. Олус күн үчүгэй, онун оннуктан хаһан биһи бассейн диэн сылдьыбатах сөбүнэ. Оскуолаһыт дьон хасылбын билиэхит туомтан таастан холобур. Оскуолаһыт дьон купааһылыытын. Ол кэнниттэн күөлгэ хантан уунара кэһиллэрэ купааһылы диэн наһаа үчүгэй эбит. Бассейн салалтата аҕам саастаах дьон доруобуйатын тупсарар, чэбдигирдэр, күннэрин киэргэтэр туһугар декадаҕа эрэ буолбакка, сылы эргиччи кинилэргэ анал күнү тэрийиэҕэ. Опрос ыыта турабыт дьоннортон, аҕам саастаахтарбытыттан. Олорбут биир сөптөөх решение кэлэммит биир күн биир чаас аныахпыт. Бу курдук тыа дьоно кыһыннары сөтүөлүүр кыахтаахпыт. Ньургуйаана Харчасова, Сунтаар. Эмиэ бу декада чэрчитинэн Таатта улууһун кырдьаҕастара ыаллыы сытар Чурапчы улууһун Алаҕар нэһилиэгин аҕам саастаахтарын кытта көрүстүлэр. 631 нэһилиэнньэлээх Алаҕарга быйыл түмсүүлэргэ анаан балаҕан туппуттар. Онон бу сырыы хардарыта үлэ үөрүйэҕин атастаһыы, атах тэпсэн олорон ирэ-хоро кэпсэтии быһыытынан ааста. Алаҕардар киэн туттар биир дойдулаахтара артиллерист Гаврил Протодьяконов уонна РСФСР Саха СССР үтүөлээх артыыската Анастасия Лыткина ааттарын үйэтитиигэ үлэлэрин кэпсээтилэр. Бастатан туран быйыл улуу кыйаҕы уонна буларына хэбээстээн оттон биһиги улууспут баһылыгын кытта сөбүлэһэммит үйэтитиигэ үлэлэһэн Гаврил Ильич Протодьяконова баһаха аатырбыт артиллериһин Сталинградка улахан стратегияны оҥорбут киһини кыайыыга Якутскай куоракка памятник туруордубут. Онон буллаана бу Чурапчы улууһун дьоно-сэргэтэ, Саха сирин дьоно-сэргэтэ барыта кыайыыта дии саныыбын. Онон ис сүрэхпититтэн астынабыт. Ону таһынан Анастасия Петровна Лыткина кэлэр сылга эттэн балтараа сылынан сүүс саһан туолар. Онно да биһиги кини үдэ аатын үйэтитэн 100 сыл диэн оттон бу туох баар республика бары балаһыанньатыгар хөп түбэһинэ хэбээстээн улуусунай комиссия тэрийдибит уонна республиканскай комиссия бу күннэргэ тэрийтэрэргэ үлэлэһэ сылдьабыт. Ити курдук аҕам саастаах көлүөнэҕэ анаан үһүс көлүөнэ оскуолата республика бары улууһугар тэтимнээхтик үлэлиир. Декада чэрчитинэн Ньурбаҕа Николай Чуораатынан Кыталык култуура киинигэр араас түмсүүлэр үлэлэрин киэҥ араҥаҕа билиһиннэрэр аһаҕас аан күннэрэ буолар. Кыталык культура киинин иһинэн үһүс көлүөнэ оскуолата диэн хас да тэриллии айымньылаахтык үлэлиир. Аһаҕас аан күннэригэр хобби-арт диэн куруһуокка дьарыктаныан баҕалаах элбэх айаҕас эбээ түмүстэ. Холобура, Розалия Лазарева манна хас да куруһуокка дьарыктанар, хомуска, иистэниигэ уонна бу уруһуйга маҥнайгытын холонон көрөөрү кэлбит, сөбүлээбит. Буолар күнэ тугайын үчүгэй били үстээн, түөттээн иин буолар, онон били автобус иин хиджаар иҥин кэмигэр буолан били кырдьаҕастарга наһаа киһи хараҥа иҥ буолбатах, оруобуна хөп түбэһэр. Уонна иискэ сылдьабын. Уонна буоллаана били кыбытыкка кыбытыкка сылдьабын, уонна били кыргыттар дьиэҕэ үлэ биэрдэхтэринэ били дьэ киэһэ лаампа уотугар уонна кыҥастаһа кыҥастаһа хайыыбын отто онон били. Хайдах эрэ бириэмэҥ биллибэккэ ааһар, били инньэ гынан эн бэйэҥ хаастааххын, инде курдук били улаханнык хайаабаккын. Санааҥ түспэт, маннык кыргыттары кытта кэпсэтэн кынан уже бile аралдьыйан бараҕын оттоһа. Биир саамай эмиэ аҕам саастаахтар сөбүлээн дьарыктанар түмсүүлэринэн талба талааннаахтар народнай коллектива буолар. Манна холобура түмсүү кыттыылаахтарын эдэр специалист Алексей Михайлов дьарыктыыр. Хайдах сөпкө тыыныттан саҕалаан хомуска оонньуурга үөрэтэр. Бу түмсүү аан маҥнай 1984 сыллаахха тэриллэн, күн бүгүҥҥэ диэри ситиһиилээхтик үлэлиир. Кылыһаҕы таһаарыыга дьарыктанабыт, онтон тойук таһааран көрөбүт, ырыа ыллаан көрөбүт. Оннуттан хаҥарарга даҕаны оттон били чабырҕахпытыгар уонна хомуска дьарыктыыбыт. Бу манна хаамай үчүгэй диэн ыанаатаххарга үөрэнним. Уонна били туттарга-хаптарга мичээрдииргэ диэбит курдук чэ үөрэттилэр адьаххай ону хатаабат курдук этим уонна буллаана hulбу-халбы бэйэбин бэйэбин көрүнэргэ үөрэнним. Бу курдук аҕам саастаахтар Ньурба куоратыгар Николай Чуораатынан Кыталык культура киинин иһинэн тэриллэн үлэлиир араас куруһуоктарга сөбүлээн дьарыктаналлар. Дьиэҕэ олорон хаалбакка үөлээннээхтэрин кытта алтыһан, талааннарын сайыннаран, бириэмэлэрин туһалаахтык атаараллар. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Ньурба. Нам улууһун Хатыргыттан төрүттээх Слепцовтар аҕа уустара өбүгэ үгэһин салҕааччы дьиэ кэргэн. Ол курдук аҕа, уол уонна сиэн маһынан уһанар, тимири уһаарар дьарыктаахтар. Бу күннэргэ кинилэр дьиэ кэргэнинэн быыстапка туруордулар. Кинилэри кытта Ньургуяна Романова көрүстэ. Архип Галинович уола Виталий, Сеня, Леня маһы тимири кытта үллэһэр мастарыскыайдарыгар күннэтэ күөрт уота күөдьүйэр. Дьоҕус мастарыскыайдарыгар уус туттар тэрилэ барыта баар. Онуоха социальнай хантараак үбэ-харчыта көмө буолан үлэлиир условияларын оҥостубуттар. Киһи аайы бэриллибэт дьоҕур кинилэргэ төрүттэриттэн кэлбит. Архип Галинович оҕо эрдэҕиттэн сөбүлүүр дьарыгын уола Виталий, Сеня, Леня көрө улаатан утумнаахтык ылсан сылдьаллар. Биһи төрүппүтүгэр Уус Уйбаан диэн хос-хос ээлээх үһүбүт. Уонна биһиэн махталбытыгар уус киһи хасталаата. Сивцевтар биир тыыҥҥа, биир тэтимҥэ киирэн айа-тута сылдьар дьиэ кэргэн бу күннэргэ Нам киинигэр быыстапкаларын туруордулар. Архип Галинович сүрүннээн маска уһанар. Бу отуччалаах сааһыгар оҥорбут бастакы үлэтэ иистэнньэҥ мала. Суохтан баары оҥорор сатабыллаах киһи айан таһаарбыта үгүс. Саха иһитэ-хомуоһа, туттар тэрил, этэргэ дылы маһы ыллатар уус киһи чочуйбут үлэтиттэн биирдэстэрэ оҕо кута. Бу оҕо кута диэн аатынар. Манна кыра кыһыл оҕону төрөөтөҕүнэ маамата манна быһыллыбыт киинин, тыҥыраҕын, баттаҕыттан ылан уурар. Архип Гальнович уола Виталий оҕо эрдэҕиттэн аҕатын көрө улаатан, сыныйан үөрэтэн уус ньымаларын, албастарын, кистэлэҥнэрин эмиэ толору баһылаабыт. Маска да дэгиттэр, дьиэ-уот, булт-ал тимирин барытын охсор, таптайар, ураты буочардаах, дьонун дьоҕуруттан бэриһиннэрбит уол хас да араас кырыымпаны оҥорбута. Тас көрүҥэр эмиэ угурабын. Уонна сами бу туга сүрүн сүрүн оонньуур туга сирэйэ буолар бу. Сирэйтин тулуктаах. Бу булаана айдарыылаах киһи оҥотторбута. Киниэхэ анаан оҥорбутум. Кынаттаах кылыһах диэн. Бу дьону алгыстыырыгар диэн анаан оҥорбутум. Бу булаану суор тойуга диэн биир табаарыспар сулуоҕа сылдьан кэлбит табаарыспар оҥорбутум. Кини бэйэтин оҥотторбута. Архип Гальнович олоҕун тухары уһана, айа-тута сылдьыбыта. Ол эрэн саха сэмэй киһитэ буолан, киэҥ эйгэҕэ хаһан да көрдөрө илик этэ. Саамай суолталааҕа диэн, бу дьиэ кэргэҥҥэ аҕа оруола үрдүктүк тутуллан, өбүгэлэриттэн кэлбит талаан, сатабыл, дьоҕур, көлүөнэни ситимниир. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кирашапкин, Нам улууһа. Алтынньы бастакы уонна сэттис күнүгэр Южно-Сахалинскайга «Душа России» диэн норуоттар икки ардыларынааҕы кыбытыгынан тигии бэстибээлэ буолан ааста. Национальнай култуура уонна илиинэн оҥоһук бырааһынньыга дойду Тюрдун куоратыттан икки сүүстэн тахса уран тарбахтааҕы түмтэ. Ол иһигэр «Мир женщин Севера» хамсааһын 30 норуот маастара, народный худуоһунньук Анна Зверева салалтатынан кытынна. Саха сирин маастардарын үлэлэрэ ыалдьыттары да, тэрийээччилэри да сөхтөрдө. Күндү түүлээх таҥаһы, суккуну, оҕуруонан киэргэтэн симээн оҥорбуттара элбэх киһи биһирэбилин ылла. Биһиги Кырадаһын абылаҥа түмсүүттэн 12 буоламмыт аан бастаан кыттаммыт Сахалиҥҥа наһаа үөрэн-көтөн астынан ахан тарҕастыбыт. Биһиги махталбытын тиэрдэбит бу группабыт саамай бу биһиги Саха сириттэн кэлбит группабыт салайааччытыгар Анна Николаевна Звереваҕа уонна биһиги группабыт бэйэбит Кырадаһын абылаҥа түмсүү группабыт саамай маастарыгар түмсүүбүт салайааччытыгар Козлова Дария Семеновнаҕа махталбытын тиэрдэбит. Биһиги бу саамай улахан ситиһиибит буолар, бастакы да кыттыбыт буоларын быһыытынан үрдээх долгутуулаах, уонна наһаа үчүгэй улахан тэрээһиннээх фестивальга сылдьаммыт улаханнык астынан кэллибит. Программата наһаа киэҥ, барытыгар кытта сатаатыбыт. Губернаторское одеяло диэн бар этэ. Биһи онно эмиэ кыратык элемент тигэн аҕалан кыттыстыбыт бары биирдии. Уонна метр да метр үлэлээх кэлбиппит. Онтуйбут буоллаҕына ити фестивальга хаалар. Онтуйбутун ити ыйааммыт эмиэ үчүгэй баатык көрдөрбүт. Таһырдьа тымныйан халыҥ таҥаһы кэтэр кэм кэллэ, киин куоракка Орсо Групп хампаанньа быыстапката бүтэһик нэдиэлэтин үлэлиир. Манна 60 градуска тиийэ кэтиллэр араас сону ылыахха сөп. Кыстыкка бэлэмнэнэн сылаас таҥаһынан хааччыныы тыын боппуруос. Онтон Саха сирин томороон тымныытын туоратар сон, халыҥын ааһан өссө күн ахсын кэтэргэ табыгастаах буолуохтаах. Орсо Групп хампаанньа атыылаһааччы баҕатын барытын учуоттаан, үрдүк хаачыстыбалаах табаары атыылыыр. Бу аляска минус 6 градуһу тулуйар. Түүтэ шкурата получается, да, полностью уһуллар, саас уонна күһүн эмиэ кэтиэххэ сөп. Бу илиигитигэр верблюд алты слой барар уонна материала эһиэхэ умайбат уонна полностью водоотталкивающий буолар гына. Уонна түүтүн уһулаҕыт уонна стиральный машина бэйэтигэр сууйтарыаххын сөп. Атыылаһааччы бу дьаарбаҥкаттан баҕарбыт араас моһуоннаах, кээмэйдээх сонун булуон сөп. Дьахталларга, эр дьоҥҥо уонна оҕолорго сөптөөх куурка арааһа атыыланар. Размера хааччаҕа суох уонна сыаната киһини ытырбат. Компания предлагает новейшие коллекции, которые только готовятся к выставлению в Москве и Санкт-Петербурге, верхней одежды от нуля до минус 50. Суть в чем? Так как размеры единичные, магазины многие больше в России не работают, стоимость на последние размеры будет снижена от маркетплейсов, магазинов, особенно в северных регионах. Быыстапка киин куоракка Саха Экспоцентр атыы-эргиэн киинигэр иккис этээскэ үлэлии турар. Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара Орсо Групп компания табаарын нэдиэлэ бүтүөр дылы атыылаһыахтарын сөп. Онтон салгыы маҕаһыын Мииринэй куоракка айанныаҕа. Камила Михайлова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Россияҕа эбии үөрэхтээһин үлэһиттэрин күнэ бэлиэтэннэ, идэлээх бырааһынньыгы 2022 сылтан бэлиэтииллэр. Күн бүгүн Амма улууһугар түөрт эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ. Ольга Иванова Сидоркевич аатынан Амматааҕы айар сайдыы киинэ, Николай Захаров Сахаачча аатынан Амматааҕы оҕо спортивнай оскуолата, Амматааҕы эдэр натуралистар уонна туристар станциялара үлэлиир. Бэлиэ күҥҥэ Амма улууһун үс эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ түмсэн, маастар-кылаастары ыыттылар, үлэ уопутун тарҕатар иһитиннэриилэри оҥордулар, тэрилтэ ситиһиилэрин көрдөрөр быыстапканы тэрийдилэр. Станция юных туриста бу эдэр туриста станцияларын директорын быһыытынан мин эмиэ педагогтарым кэлэннэр бэйэлэрин программаларын туохтарын кэпсээннэр бу айылҕаҕа хайдах сылдьыыны хэрэхтээх буолууну уонна бу туттар тэрили хайдах сөпкө туһаныыны эмиэ мастер-класс көрдөрөн сиһилии кэпсээн биэрдилэр. Дьокуускайга баһаатайдар уонна оҕолор ортолоругар өрөспүүбүлүкэтээҕи сүүмэрдээһин ыытыллар. Куонкурус бүгүн иккис күнэ. Онно биһиги устар бөлөхпүт тиийэн баһаатайдары уонна оҕолору кытта көрүстэ. Оччоттон баччаҕа диэри баһаатайдар оҕо ортотугар сылдьан кинилэри үтүөҕэ тардаллар, угуйаллар, үөрүүлэрин, ситиһиилэрин тэҥҥэ үллэстэллэр. Ол быһыытынан күрэхтэһиигэ баһаатайдар ох курдук оҥостон кэлэн, сатабылларын, дьоҕурдарын арыйаллар. Маннык күрэхтэһии оҕо ыччат общественнай хамсааһынын үтүө үгэһинэн биллэр уонна үс күн устата ыытыллар. Уопсайа бу күрэххэ Саха сириттэн 127 кыттааһын баара. Онтон биһиэхэ региональнай этапка буллаҕына биэһин үс киһи кэлэн турар билигин. Уопсайынан сыала-соруга диэн бу күрэх киэнэ баһаатайдар дьыалаларын тарҕатыы, сайыннарыы. Үөрэтии, иитии үлэтигэр баһаатайдар биир сүрүн күүһүнэн буолаллар. Афанасий Канаев университекка суруналыыстыка салаатыгар уһуйуллар, Эдэр киһи ааспыт сайын энергетик лааҕырга баһаатайдаан, этэрээтигэр сэргэх конкурстары, өйү-дьоҕуру сайыннарар оонньуулары ыыппыта. Үөрэнээччилэри кытта бииргэ сылдьан киһи бэйэтэ эмиэ үүнэр-сайдар диэн кини санаатын үллэстэр. Баһаатай буоллахпына хадах баһаатай буолабын оҕолорго туох биэрэбиний диэн суолталаах боппуруоһу бэйэбэр туруорунар этим. Ол эрэн мин үчүгэй наставниктаахпын Матрена Дмитриевна диэн Алексеева Таатта улууһуттан кини уоллаана миэхэ хаһан баҕар этэр Афонина оҕолор кытнаһаччы үлэлиигин эн бэйэн наставник курдук опытынан бэйэн хайдаххын көрдөрөн ол кинилэргэ пример буолан бэйэн учебатик оҕолорго оҕолору кытта сылдьан диэн бэйэтэ советтааччы уонна кини эппитинэн мин буллинг баһаатайдыы сылдьабын. Оҕо аймаҕы саҥа сырдык суолга сирдээһин манан дьыала буолбатах. Онуоха көхтөөх оҕолор баһаатайдарга илии-атах буолан балачча көмөлөһөллөр, устунан бэйэлэрэ сүрүннээччи-көҕүлээччи буолан улааталлар. Ол иһин күрэхтэһиигэ үрдүкү кылаас оҕолорун мунньан араас түһүмэхтэргэ тургуталлар, сорудахтары биэртэлииллэр. Бу күрэххэ биһи олус бэлэмнэнэн кэлиппит. Киһи аҕысырга тоҕусырга дылы хаала-хаала күүскэ бэлэмнэбиппит. Уонна бу күрэххэ баһаатай буолаары оонньуулары ыытарга үөрэнэбит. Бастакы күҥҥэ биһиэхэ визиткалар буолбуттара, үҥкүүлээбиппит, отрядный дела оҥорбуппут. Билигин бу оонньуу токуйдуларабыт. Бу оонньуу биһиэхэ тема дипломатия уонна международные отношения кэлбитэ. Онтукабытын онно оонньуубутун бу жоһурбуппут. Интересно, ага. Еще бай мероприятие. Республикатааҕы түһүлгэҕэ онон оҕолор уонна баһаатайдар тус-туспа күрэхтэһэллэр. Ол быыһыгар маастар-кылаастары истэллэр, бырайыактары көмүскүүллэр, оттон конкурс түмүгүнэн ким саамай чаҕылхайын, бастыҥтан бастыҥын дьүүллүүр сүбэ сарсын быһаарыаҕа. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Уус Алдан улууһун Мындааба спорт хайысхалаах орто оскуолатын интэринээтигэр Саха сирин 11 улууһуттан, Дьокуускайтан уонна бэл диэтэр Красноярскай крайтан оҕолор кэлэн биир дьиэ кэргэн курдук иллээхтик олороллор. Айаал Молокотин кэпсиир. Быйыл Мындааба спортивнай оскуолата 157 оҕоҕо аанын арыйан үлэтин саҕалаабыта. Олортон төрдүн үөрэнээччитэ интэринээккэ олороллор. Кинилэр кэккэлэригэр сахалартан бастакы олимпийскай чемпион Роман Дмитриев сиэн быраата саҥардыы олоро кэлбит. Үчүгэйдик олоробун бии нас комната пятеро максимально манна утуйабын аһыыбын туста олоробун. Оҕолор хосторго түөртүү, биэстии буолан олороллор. Интэринээт толору хааччыллыылаах, манна олорор оҕолор чуолаан көҥүл тустуунан, мас тардыһыытынан, итиэннэ остуол тенниһинэн дьарыктаналлар. Интернакка араас тэрээһиннэр ыытыллар буоланнар интэриэһинэйдик, үчүгэй баайдык эйэлээхтик олоробут. Оҕолор спордунан эрэ муҥурдамматтарын инниттэн интэринээт үлэһиттэрэ араас тэрээһиннэри тэрийэллэр. Оттон күүстээх дьарыкка сылдьар спортсменнар чөл туруктаах, чэгиэн-чэбдик сылдьалларын туһугар күҥҥэ үстэ аһаталлар. Биһиэхэ үксүтэ иитии үлэнэн биһи дьарыктанабыт. Иитии үлэбит оттон биһи бу көрөргө курдук иитиибит үлэтэ маннык ыйынан ыйанан турар. Оҕолор бэйэлэрэ көрө сылдьаллар, ыйынан ханнык мероприятие, ханнык тэрээһиннэр буолалларын, уонна ол тэрээһиҥҥэ воспитателлэр эмиэ ханнык ким эппиэттээҕи бу аннары эмиэ ууруллааччы. Онон оҕолор хардалара ситиһии буолар. Кинилэр Саха сиригэр эрэ буолбакка, Уһук Илин уокурук таһымыгар тиийэ күрэхтэһэллэр. Тренерим Иван Витальевич Пантелов Тоха Всероссийскай күрэхтэһиигэ Тындаҕа КМС буолан ылбытым КМСпын. Хасса дьарыктаҕын нэдиэлэҕэ? Нэдиэлэҕэ эттэтэ, а так хасса да эмиэ зарядка ылааччы алтаҕа, алтаҕанга. Онон интернеккэ олорор оҕолор олохторо чуҥкук буолбатах. Иллэҥ кэмнэрин үөрэн-көтөн, ыллаан-туойан атаараллар. Ситиһиилэринэн үөрдэллэр. Айаан Молукутин, Петр Огунов, Уус Алдан. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.